Jæja, góðan daginn. Herðu, í dag ætlum við að fara í hérna prófanir og hugbúnaði, hvað tegundir eru og slíkt og ég ætla að sýna ykkur líka eitthvað af dóti sem er komið á vinnunni. Hérna, kannski bara hvað er á næstunni, byrjum alltaf á því, hérna, það er skilaverkefni sem þeir skila á laugardaginn næsta. Síðasta skilaverkefni í þessum kurs og hafið þá dæmatíman í þessari viku til þess að vinna í skilaverkefninu líka. Ég held að það sé þá bara eitt dæmatímaverkefni eftir í næstu viku. Ég reikna ekki með að verði dæmatímaverkefni síðasta daginn sem er hann eftir póska. Síðan er líka eitt online test eftir og skila því verða þarna 29. mars. Þannig að, já, þetta er þá bara það sem er næstunni. En hérna, við förum núna í hérna prófanir. Af hverju erum við að hérna prófa, af hverju þarf að gera allt þetta dót sem að við ætlum að fara að tala um. Sko, það þarf náttúrulega að skoða kerfið alltaf og þetta er eitt af því sem er yfirleitt illa gert í hugbúnaðargeiranum. Því miður, þetta er ekki bara alveg hugbúin að gera hann að kenna, það er líka kunnar stundum, skilja ekki þörfina og vilja ekki borga fyrir það, en líka þegar maður er í eigin þróun þá hættir okkur í hugbúin að gera hann til þess að já, skera niður prófanir og slíkt. Það er þó farið að gera þetta, veist, þó nokkuð fyrirtæki sem taka þetta mjög alvarlega og er að gera þetta almennilega, en þetta er samt ennþá ábótavant í þessum geira hvar sem þið komið niður. Hvað er að prófa, það er eins og stendur hérna, svona hugtakið hérna, það er í rauninni það ferli að skoða allt kerfið og undir kerfið þeirra og jafnvel einhverja búta úr kerfinu til þess að hérna, finna út úr hverjir eru þessir framkvæmlegu hlutir innan kerfisins og hvort að þeir innihaldi einhverja galla miða við yfirleitt kröfulýsingu. Það er semst verið að athuga hvort kerfi gerir það sem það á að gera og finna bögga. Það stendur þarna að markmið geti aldrei verið að sannreina það að hérna, kerfi sé laust við bögga. Því að slík kerfi valla fyrirfinnast og það en við erum að reyna allavegna að minimisera alla bögga sem að geta fundist. Til þess að gera einhvers konar prófun þá þurfum við að vita að sjálfsögðu eitthvað kröfurnar til kerfisins, við þurfum að vita hvað kerfið átt að gera. Hins vegar er það nú svo að ef við erum sitt kröfugreiningar eða þarfagreiningu, user stories, scenarios, hvað sem þið eru að gera, þá er það yfirleitt ekki það góðar að það sé algjörlega tilgreint að kerfið verða að geta þetta út frá einni kröfu, sem er alltaf alternative flowið er nú ekki oft, það sést ekki alltaf, það stendur ekki endli í þarfagreiningu. Vinsanlegast passa það að það sé atmerki þegar það á skráin til dæmis e-mail. Það mun ekki standa beint í kröfugreiningunni, en þetta eru samt hlutir sem eiga að virka og við þurfum þá að passa það. Einnig til dæmis stendur yfirleitt ekki í kröfugerð, við höfum þó séð það. Hérna, kennitölu skal vartölu tjekka til dæmis. En við gerum það samt, af því að við erum að passa gerins mikið af prófunum, bæði við strax við input notenda til þess að fá gögnin hreinin, við þurfum að gerins mikið og við getum til þess að passa að gögnin fær ekki skítóni gagnagrunnin. Það eru þessi viðmótstjekk og síðan eru náttúrulega bara annars konar testing sem er að prófa bara hvort að allt virki rétt. Það eru margar tegundir prófana og þetta er flokkun á prófunum eins og hún er í bókinni ykkar. Það er þó nokkuð vel talað prófanir í bókinni og hérna það er útskýrðar álega ágætlega. En þetta er sem sagt, þessar fjórar kategóriur þarna er unit testing, sem við köllum í íslensku yfirleitt bara unit test. Svo er hérna samþættingar að samhæfingaprófanir, integration testing. Og svo er það nytsemisprófanir, usability testing, þau voru nú framkoma einast líka í síðasta dæmatíma. Og svo er það kerfis- og álagsprófanir, eða system and stress testing.
Undir þessum flokkunum eru síðan alveg hellingur af alls konar gerðum af prófunum og við ætlum að fara yfir nokkrar þeirra og þið þurfið að standa skil á þessari hópun eða þessari grúpun og einnig á hvaða tegundur af prófunum eru til, til hvers þær eru, gerðar af hverjum og hvenær í ferlinu þær eru gerðar og allt þetta, þetta þurfið allt að kunna. Ef við förum hérna nánar yfir þessa flokkun, hvernig, hvað verið að flokka, þá hérna því að það eitthvað sameiginlegt, það sem undir unit testing og það sem undir samþættingar og usability system. Og það hérna undir unit testing, þá semst verið að prófa eitthvað, einhverja einstaka aðgerð, einstakt fall eða klasa eða einhvers konar bút innan úr kerfinu, áður en hann samþættur við aðra hluta kerfisins. Þannig að unit test er sem sagt bara til dæmis verið að testa hvort að eitt ákveð fall virkir rétt. Til dæmis, það getur verið eitt unit test. Þetta hefur rutt sér til rúms núna undanförnu, svolítið mikið, og þykir núna vera orðin bara partur af því að gera almennilega kóða, að það sé eiginlega að unit testan. Og ég veit að í svona lokverkunum hérna þá nú alveg fáiði stóran plús í kladda fyrir að nota unit test í kóðanum ykkar. Það hins var, já, við höfum eftir að tala meira unit test, þau taka eins og svolítið tíma að gera það og allt það. En það sem sagt, hérna að vera að testa einhvern stakan eða einstakan, individual hérna, fall, klasa eða einhvern hlut, áður en að það er hérna, samþætt við annaði kerfinu. Samþættingar eða samhæfingar, það er ýmist annarkort þetta orð nota á íslensku. Þá er verið að kanna hegðun eða prófa hegðun af einhverjum hóp af klösum, föllum eða bútum. Þá er einmitt verið, þetta er einmitt áður en að þið farið er að samþætta og hérna er þá samþættingin komin en þetta er hérna einhvern hóp. Usability testin, nýtt sem prófunir eru náttúrulega allt öðru sig, það er í rauninni, það er verið að kanna hvort að klasi, fall, einhvers konar bútur úr kerfinu eða allt kerfið standist þarfir notanda. User requirements. Og það er munurinn á NITSIMIS-prófunum. Það er fjallallar þetta. Síðan þá síðasta hópurinn sem eru þá kerfis- og álagsprófunir. Og það er í rauninni hinna samhæft próf yfir allt kerfið eða einhvern sjálfstæðan bút, en samt heilan bút úr kerfinu. Það gæti verið til dæmis gert kerfispróf á MySchool, til dæmis. Svo gæti mögulega verið gert kerfispróf á prófunarhluta, prófunarkerfi MySchool, til dæmis. Það verið þá svona heilt kerfi innan kerfisins. Kerfispróf. Og þau eru yfirleitt, hérna, sérstaklega kerfispróf, yfirleitt gerð við lok þróunarferlisins. Svo eins og stendur hérna, þá eru sem sagt margar típur af prófunum sem falla undir eitthvað af þessum flokkum. Þetta eru algengustu prófunar hérna, það eru sem sagði aðan unit testing, síðan eru notendaprófunir eða nitsimisprófunir, mér er tamt að nota orði líka nitsimisprófunir. Það eru bæði þessu orð þýðir nitsimisprófunir og notendaprófunir er bæði notað yfir usability testing. Síðan eru samhæfingaprófunir og samþættingaprófunir, kerfisprófun og svo er þarna eitt í viðbót sem heitir hana acceptance testing eða viðtökuprófun. Og það er mjög mikilvægt tól sem við höfum við ljúkningu verkefna þegar lokverkefna eru til þess að fá viðskiptavin til að sannreina kerfið líka, ekki bara við sannreinu það. Það var ekki ég með eitthvað í hálsinum, þannig að ég er hóstandur að líta. Aðrar típur af prófunum eru sem sagt til dæmis þetta security testing, það er öryggisprófun, er að verða sífellt mikilvægar í dag. Það gengur náttúrulega allt orðið út á öryggi í dag, það er alveg hrikalegt álag í hýsingar deildum fyrirtækja í dag vegna þess að það er bara alveg, það eru stöðugar árásir á hugbúnað með alls konar robotum og einhverju dótari utan úr heimi, eða frá Íslandi jafnvel.
Og síðan eru þessa performance og stress testing eða framistu álagsprófanir og svo alfa og beta testing. Við möttum að tala eins um öll þessi próf hérna í dag. Þið heyri líka oft tala þetta hérna sem heita black box prófun eða white box prófun. Þetta sé ykkur tegundin. Black box test, það í rauninni próf sem prófað án þess að vita alveg hvað innan í hlutunum. Þetta þið kannist við þetta þegar vorum að tala hjúpun, eins og að þið geti prófað einhverja klasa með því bara að vita hvað á að setna einhverja hérna einhver föllmenni, með því bara að vita hvað að færibreytur má setja inn og hvað ætti mögulega að koma út. En þurfum við ekkert endilega þá að vita hvernig það gerist inn í fallinu. Þannig að þið eru ekki að debugga sérhverja línu inn í fallinu, þið eru bara að skoða hvort að það komi rétt, taki á móti réttu og skili rétt út. Og það eru þessi black box test. Sem sagt að test that is written or performed without knowing the internals of the part that is being tested is said to be a black box test. Það þú notið öllum levelum, þú veist, í alls konar prófunum, þetta getur verið í öllum tegundum og prófunum, en þarna því að þið eru bara ekki að fara inn í föllin og testa línunar nákvæmlega þar. Hérna til dæmis sagt hérna að black box test might miss some code parts. Það er náttúrulega bara nákvæmlega af því að það ekki verið að fara inn í allt raslið, heldur þetta svona bara black box. Og þegar þið eru að nota klasasöfn og svoleiðis, þá þurfið þið að treysta því að innan í virki allt og þið geti bara gert kannski black box test á sumum föllum sem þeir eru notur einhver klassöfnum, aðkeftum eða innan úr einhverjum þróunarumhverfum eða eitthvað slíkt. Þá í rauninni white box test eða þá bara algjörlega hitt. Það í rauninni það sem maður veit allt innri virkni, allra módul, allra fall og allt svoleiðis og við erum að hérna, skoða allt það. Þannig að þetta eru þessar tegundur því heyri stundum tala að getur gett black box test á þessu. Þannig að þetta er svona orð sem við þurfum að kunna. Hvernig hérna undirbúum okkur fyrir prófun? Það getur verið nefnilega ansi flókið og það er þetta sem að mörgum forriturunum finnst leiðilegt og finnst að þeir getur bara verið undanskildir því að prófa og það er náttúrulega bara algjört kjaftaði. Þið þurfum að prófa alveg heilan helling líka sjálf. Fyrsta lagi þurfum við náttúrulega að gera unit testin, þau eru algjörlega hendi forritara. Síðan þegar þá að fara að gera til dæmis kerfispróf sem gert kannski lok, þrónaferli sem undir lok, þá þurfum þið að vilja skrifa prófin því að þið eru best til þess fallin oft. Þið viti hvað að vera að gera, þið viti hver alternative flowin, þannig að þið getur oft þurft að skila prófuna lýsingu þó svo að þið að sjálfsögðu eigið ekki að prófa sjálf það sem þið gerðu. Það ein reglan að sá sem forritar hlutin á ekki að prófa hann sjálfur, þar að segja ekki allavega í kerfisprófi. Það í rauninni það sem þarf að gera er að undibúa öll prófunartilvikin, test cases á íslensku prófunartilvik og það þetta hérna sem gleymist ansi oft, það þarf að búa til einhver prófunargögn. Það þarf að vera í prófi, ef ég ætla að prófa eitthvað input þetta mér náttúrulega ekkert í hug segjum bara að ég ætla að gera prófa á vartölu tjekki, þá þarf ég að gefa í prófuna tilvikinu einhverja kennitölu sem hægt er að nota. Af því að sá sem kemur á prófar, hann á ekki þurfa að byrja því að leita sér að gögnum. Gögnin eiga að standa í prófuna tilvikinu. Þannig að ef það á að testa kennitölu, þá kennitala í prófuna tilvikinu. Nokkrar helst. Þannig að þið þurfum að gera þetta, sérst undirbúa sérhvert prófunartilvik og að hafa prófunartilvik, gögn í prófunartilvikin tilbúin. En hvað þá prófunartilvik og það hérna nánar það, það í rauninni mjög formleg lýsing á þessu hérna, upphafsgildi, hvernig byrjar þetta og síðan einn eða fleiri íventur sem að hérna, hugbúnaðan þarf að bregðast við og það inniheldur þá líka hvað ætti það að skila tilbaka? Og þá væri kannski starting state, það væri hérna, notum kennitölu af því það einfalt, það væri þá bara settu inn þessa kennitölu og það þá engin kennitala í, svo þarftu að setja hann inn og ítaka eitthvað enter, það hérna, one or more events,
which the software must respond. Og ef ég setti inn einhverja bull kennitölu, þá ætti að koma einhver villumelding. Þannig að það expected response. Ef að villumeldingin kemur ekki, ég hefði bara sett 1, 2, 3 í kennitöluboksi, eða kemur engin villumelding, þá feilar prófið. Vegna þess að expected response væri villumelding sem segir kennitalan ekki á réttu formati eða ekki nægilega löng, ekki nóg margir tölustafir í henni eða hvað sem að það væri sem væri að. Þannig að það þessi þrjú sem svona já, formleg lýsing af þessu þrennu. Svo þetta hérna þegar við erum að, ég var nú að tala þetta rétt á hann, þegar við erum að taka inn gögnin, að það að finna gögn getur oft líka verið ansi erfitt þegar við erum að skrifa prófunatilvikið. Fyrsta lagi þá geta sum próf þurft að koma á eftir einhverjum öðrum prófum þar sem eitthvað var sett inn sem þú þarft að nota seinna í prófuninni og þetta þarf þá að vera gert í réttri röð eða eitthvað svoleiðis. Það til dæmis alveg hrikalega leiðinlegt að prófa greiðsluferli því að kortafyrirtækin þau láta okkur ekki í té hérna kreditkortanúmer á live greiðslugáttum og greiðslusíðum. Þannig að til dæmis bara í vinnunni hjá mér, ég bara að nota mitt persónulega kort yfirleitt til að prófa. Það meðan það á hérna í prófunar eða sérst í þróunarferlinu, þá aftur móti hægt að fá svona testkortanúmer. En ef við erum að gera þetta á live, þá það bara vonlaust, þá verðum bara að nota okkur ein kortanúmer. Það til dæmis vandamál með þetta. Það ekki hægt að fá þetta. Ég veit einu sinni séð fengi Nei, ekki, já. Já, þú færi nefnilega, þegar þú ert í þróunarferlinu, þá getur þú fengið dummy kortanúmer. Þegar út komin live, þá virka ekki. Það með greiðslugáttunnar og greiðslusíðunnar. Síðan vandamál, ég hef einu sinni séð að við fengum einu sinni möppur með kortanúmerum til að prófa. Það var til að taka út PCI staðlinn, en þau eru mjög, mjög varká í að láta út svona kort, kortafyrirtæki. Þeir verðum að gera veðverslanir, vonlust að fá það. Það bara þannig. Síðan til dæmis, við erum að segjum hérna snæpinninn að koma að tala hérna netbanka landsbankans. Það líka í svona til dæmis heimabanka, þá kannski frekar auðvelt að gera bara testun á millifærslum eða einhverju svona. En þeir eru útfarin að testa ýmislegt til dæmis bunkaf greiðslum eitthvað. Þá þurfa þau að vera af ákveðnu formati og það verður að vera rétt, gögnin verður að vera rétt því annars kastar villum og allt þetta. Og það getur verið bara heilmikið mál líka til dæmis að safna gögnum til að prófa heimabanka. Af því að þú ert ekki með endilega dömmi notanda með öllum gögnum. Fyrir utan að svona gögn á svona dömmi einhverju, þau eru eiginlega alltaf orðin skýtu af því að það búið margu notaðu og búið ruglið. Þannig að við erum endalaust að gera. Ég man að eftir að hafa verið Í verkefna stýrði einu sinni hérna afgreiðslukerfum bankana og hraðbönkum og við þurftum að testa greiðsluseðla. Og þá þarf maður að fá frá bönkunum fullt af greiðsluseðlanúmerum og það bara heilmikið vesen. Sjálfsögðu engin vandi en það tekur tíma að biðja það þessi gögn. Fá alvöru greiðsluseðlanúmer á formati sem eru leyfileg og allt þetta til þess að fara í gegnum einhverja prófanir. Þannig að það að safna gögnum getur verið bara nokkuð mikið mál og frustrerandi líka af því að prónlýsingin tilbúin en þá eftir að fá gögn og það þessi á þessum stað sem skilja getur fundið þessu gögn og einhver annars getur fundið önnu gögn. Þannig er heil lengri tíma kannski að safna þessu saman og búið til almennlega prónlýsing og getur verið ferlega þreytandi en það vandamál ofta að fá þetta test data til þess að testa. Hérna stendur og þetta setning sem alveg vert að muna að það að undirbúa prófunartilvikin og gögnin tekur tíma. Þetta alltaf vanmetið, þetta kannski ein af ástæðan þess að það þetta yfirleitt illa gert af því að það þarf þolinmæði til að ná öllu saman og þetta getur líka orðið mjög flókið. Bara það að búa til prófunartilvik fyrir kannski eina aðgerð, það getur endað í 40-50 prófunartilvikum bara fyrir þessa einu litla aðgerð mögulega. Og kerfið kannski með 1000 aðgerða, þannig að þetta getur orðið hrikalega stórt og mikið. Við ætlum að kíkja nú aðeins á þessi algengustu próf, og það eru hérna unit testing.
Þetta í rauninni eitt af þessum svona hlutum sem eru tiltölulega ný og er samt 10-15 ára gömul, er ekkert alveg nýtt neitt sko. Að þetta þýðir þeir sem sagt, ef maður ætlar að gera unit test rétt þá talað að skrifa prófið fyrst og síðan að kóða afganginn. Þannig að þegar þeir eru að skrifa kóða sem á að vera unit testaðar þá byrjið á því að skrifa prófið á móti til dæmis fallinu sem þið ætlaði að skrifa og svo skrifið fallið. Þetta semst write test first og code later. Testin eiga alltaf að feila í fyrsta vegna þess að þið voru ekki búin að skrifa hitt dótið. Þannig að þetta svona, þessi var svona hvolt við og af því að eiginlega kannski að prófunum var ábótavant þá verið að reyna að færa meira prófunum inn í kóðan, bara strax. Og unit testin voru svar við því. Algjör snild og hérna venni ykkur á að hérna, gera þetta, það aldrei endilega allt unit testað. Einfaldlega vegna þess að það kostar líka tíma og effort að viðhalda unit testum. Það oft erum við bara undir fílíku tíma ramma sem við eigum að skila verkefnum að það gefst ekki tími til að gera þetta allt saman, það getur líka verið. En svona, það í dag svolítið verið þar inn að púsa þessu áfram að nota unit testin. Það þarf að hanna klasana, nú eruð búin að læra að hanna klasa, hérna, bæði klasa og hvaða klasar eru í kerfum, með loose coupling in mind. Ég veit ekki hvort ég held ég hafi ekki talað þetta hérna, en það nokkuð. Hafið lært þetta hérna orðtak, loose coupling? Nei, ok. Aðeins að fara í þetta hugtök bara örstutt, sérst, coupling þýðir eitthvað sem kúplað saman í rauninni. Þannig að ef að forritið ykkar er svona fast kúplað saman, þá er það mjög lítið modular. Það að segja, þá það allt svona soltið, sulla saman eitt og erfitt að taka það út í einhver stykki eða einhverja bita sem ætti þá að testa til dæmis eitthvað svona. En loose coupling, og það yfir það sem talið vera betur gert í dag og object oriented snýst svolítið það einmitt að geta bara skipt þessu upp í hérna klasa sem eru bara með single responsibility regluna, þannig að það, og ekkert rosalega tengdur og getur og tekið hann frá og láta hann verið samskipt við einhverja aðra klasa eða eitthvað slíkt, það svona loose coupling. Og það þýðir að þá líka auðveldar að testa ef þið eru með hérna loose coupling. Það að segja að hérna, hver einingi kerfinu verði svolítið sjálfstæð. Þá líka auðveldar að testa og ástæðan alltaf einfalda vegna sem þeir eru þá búin að búta kerfið í einhverja módula sem þá hægt að taka sem einhverja heild og testa spes. Þannig að það eiginlega svona það sem þetta gengur svolítið út á. Hérna, þegar að klasi hérna, er háður öðrum klasa, þá á að skrifa svona mock object til þess að vera fyrir hinn klasan sem að hann er hérna kúplar og mock object í rauninni að gera eitthvað svona gervihlut. Þetta rauninni þeir gera einhvern gervihlut til að láta fara í gegnum þetta. Og það stundum, til dæmis við erum að vinna í lögum, þú veist, nota þryggjulega högun, það ekki búið að gera gagnagrunn, ekki búið að tengja til dæmis við vefþjónustur eitthvað, eða eitthvað svoleiðis þá til dæmis getið gert bara mock object sem líkir eftir hvernig gagnagrunnurinn mun koma til með að skila og þá getið testað sem fyrir ofan. Fattiði? Hver reyna að segja? Það sem að gera svona mock object er bara ef það vantar bitan í kerfi til að gera þetta þá getið sent eitthvað annað sem að mun svo endanum ekki tilheyra beinlínis forritinu, þú veist. Þetta er bara svona eitthvað svona gervi hlutur sem þið notið til þess að testa á móti hlutum sem að eru sem þið ætlið að testa. Þannig að þetta er bara svona, já, því muna að við tölum að mokka upp viðmót til dæmis og mokk er þá eitthvað gervi, eitthvað svona riss hlutur. Við hvernig að því þetta íslensku eiginlega. Bara svona eitthvað sem þið skrifið til þess að prófa eitthvað af því að það er ekki þegar til kerfinu. Unit test geta verið bæði black box og white box. Svona skoða örlítið svona forritunar dæmi varðandi unit testing eða hvernig við höfum þetta. Það svona aukin nákvæmni.
Það hérna að einingaskipt forritun má nota til einfalda hönnun og útfærslu á forritun. Ef skrifa á stórt eða flóki forriti, auðvelda þótt verkið að skipta forritunin niður í litlar einingar, þar sem hver eininga venjulega einfaldri heldur en allt forriti. Þetta svona cirka sem ég var að segja ykkur á þann. Þetta hann kallað divide and conquer, þú skiptir svo niður og þá myndir sigra það. Eða og formlega orðið stepwise refinement. Síðan má aftur taka hverja einingu og brjóta hana niður í nokkrar undireiningar og það hérna þetta dæmi sem Hallgrímur var með sem við skott að sýna og þetta til dæmis orðið hérna forriti print calendar. Hérna mjög einfalt dæmi, þetta bara eitthvað gluggaforrit hérna sem var gert, maður setur inn árið og mánuðin og það prentar út fyrir okkur árið og mánuðin. Og hvernig desember 2005 hefur þá litið út hérna. Þetta eina sem þetta forrit gerir. Prentar semst út bara svona í command prompt. Þannig að hérna, einfalt forrit. Þetta væri mögulega einhvers konar föll eða klasar. Eða föll, já, föll líkast í hérna kerfinu. Það hérna print calendar, það hérna read input sem maður þarf að lesa. Og þegar við erum búin að lesa inputið þá prentar það út mánuðin og til að prenta út mánuðin þá þarf að prenta út titilin á mánuðinum. Þá þarf að prenta út nafn á mánuðinum, það þarf líka að prenta mánuð body sem þetta hérna, þetta allt body í hérna. Og þá þurfum að vita hvað byrjunardagurinn, við þurfum að vita hvað margir dagar í þessum mánuði. Og get total number of days, já og get total number of days in þessum mánuði og skoða hvort það sé hlauparað ekki. Af því þá náttúrulega breytist líka til dæmis febrúar og allt þetta. Þannig að þetta væri kannski cirka það. Þau föll sem við eigum til að geta gert þetta hérna og prenta þetta út. Þannig að þið sjáðu til að gera þetta litla dót hérna, þá nú bara þó nokkur forritun, eða ekki? Þetta eru þó nokkur mörg föll og þannig búið í staðan fyrir að gera bara eitt fall sem gerir allt þetta hérna drasl, þá erum við búin að nota þetta stepwise refinement eða divide and conquer. Það hérna, við erum búin að skipta þessu niður í litlar einingar sem eru þá öll þessi hérna föll. Single responsibility rule þá notuð hér. Hvert fall gerir bara eitt. Hann bara sækir nafni á mánuðinum. Næsta fall bara sækir fjölda daga í mánuðinum. Næsta fall bara sækir etc. Þannig að þetta gert svona. Síðan þá í rauninni eitt annað sem að þegar við erum að pæla í einingaprófunum, það notuð yfirleitt eða annarkvort top down eða bottom up. Vitið þið hvað ég man í fyrra þá sögust margir ekkert vita hvað var munurinn á top down og bottom up. Hafið þið lært þetta einhverstaðar? Ég hélt að þetta væri bara kennt í mentó. Aðferðafræðin top down og bottom up. Þau bara lært top down. Í rauninni þessi tvö orð, þú veist, top down eða bottom up kemur tölunafræði basically ekkit við endilega, þetta bara aðferðafræði, eða aðferðir réttara sagt, sem eru hérna notaður hvernig við skoðum hlutina. Og ef við erum með top down, þá byrjum út frá einhverju heild og sækjum okkur niður á detailin. Ef við notum bottom up, þá byrjum við einhverjum detailum og sækjum okkur upp á heildina. Þetta eiginlega munurinn bara á sig, það sést bara að svona. Annarkvort förum við top down og horfum út svona eða við förum bottom up og gerum þetta svona. Og þetta á við líka þegar við erum að forrita og eitthvað svona. Að ef við erum að skrifa til dæmis sauðakóða, þú veist, byrjum við að pæli, heyrðu, ég þarf að fá dag, ég þarf að fá þetta. Þá erum við að fara svolítið í detailin og raða þeim saman þang til að fáum heild. Eða hugsum við, ég með, hérna, ok, ég þarf að prenta út kalendir. Ok, kalender, ok, þá þarf ég fyrst örgulega að gera svona, svo þarf ég að, ég þarf kannski að sjá hvernig mánuðurinn þannig að þá ég hugset út frá heildinu og alltaf að fara meira og meira neyra á detailin. Það nú ekki flóknar að það, top down versus bottom up. Það mjög mikið rifist í öllum fræðum, hvort sem það í tölunafræðum og öðrum fræðum, hvort að top down nálgun eða bottom up nálgun sé betri. Ekkert svar við því. Þá við oft líka hvað við erum að gera og fólk líka mjög ósammála hvað hendar. Sumt hendar sumum persónum betur til dæmis. Þannig að þetta alls konar. En yfirleitt erum við að vinna í aðra hver áttina. Hérna sem sagt top down gerir á fyrir að byrja að útfara aðgerir sem eru efst í yfirlitsmyndinni
og síðan koll að kolli þar til lokið við allar aðgerir, forritum að stubba fyrir aðferðir sem eftir útfara til auðvitað prónir og við getum til dæmis látið printmóð byrt án og mánuðin í stubnum. Þannig að þá værum að byrja á sér hérna aðgerð og svo bætum alltaf við aðgerðunum fyrir neðan og búum til unit test fyrir sérhverja aðgerð eftir því sem við færum okkur hérna neðar. Það væri þá að fara með það top down. Bottom up alveg öfug, þá gerir það fyrir að byrja út frá aðferðir sem eru neðst yfirlitsmynd og síðan koll og koll til lokir allar aðferðir. Þá þarf að búa til prufuforrið til að prófa viðkomandi aðgerð. Þá myndum við byrja á hérna, forrita þetta og svo fara hingað og þá þurfum við alltaf að vera að búa til gögnin hérna fyrir ofan til þess að geta prófað og prófað. Þá verðum við svolítið mikið að mock objektum. Þannig að unit test, þá væri gert test fyrir sérhvert af þessum kössum hér. Það væri ekki nóg að gera unit test fyrir þetta hérna. Unit testi þetta, unit testi þetta, unit testi þetta og þar fram eftir götunum. Hér dæmi meiningaprófanir. Sérst að gera þær fyrst áður en forritað og þá bara hérna förum við og gerum eitthvað testforrit hérna og assert væri þá eitthvað sem bara eitthvað fall sem búin að skrifa og það hlaupár 2000 ef skila hérna á að skila trú annars villa og svo gera fleiri póna en að ef hlaupár 1996 og prufa að setja alls konar gögnin inn þá til að fá rétt og þar fram eftir götunum. Þetta í raunni galdurinn við unit testing sko. Þá við förum í samhæfingaprófanir sem þá önnur tegund þegar þá erum við búin að tala eins og unit testin. Þið muni læra svolítið mikið held ég unit test í forritunarkursunum. Þið byrjað að nota? Þið byrjað að nota unit test? Í forritun? Nei, ok. Ok. Þið muni gera það í einhverjum kursum, það bara 100% einhverjum forritunarkursum. Þið sleppa ekki út skólanum á þess að gera það. Hef ég. Og þið muni ekki sleppa út skólanum á þess að gera eiginlega allar þessar prófanir. Fyrir þetta kannski viðtökuprófun. En hérna, samhæfingaprófun, það raunin það sem við erum að gera. Við vorum kannski að forrita sem við höfum verið í hérna, átt að bæta við netbankan, einhverju aðgerð sem ekki var til og þá búið að prófa aðgerna, það búið að gera unit test á þessari nýju virkni í netbankanum, ef við tökum netbankan sem dæmi. Og ég búin að gera það. Síðan þarf þá að prófa og sannfæra sig og sannreina að þessi nýju bútur í forritinu sem var settur inn til að gera þetta nýja stöf, að hann hafi ekki haft áhrif á neitt annað og virki með afganginum á kerfinu. Það samþættingarprófun eða samhæfingarprófun. Sem sagt, að prófa einhvern bút og kerfi hvort hann virki með afgangnum af dótinu. Þetta hérna, tests if individual units work correctly together. Is performed after the modules pass their unit tests but before the system test. Þarna í þróunarferlinu þetta sem sagt gert. Unit prófanir eru fyrst. Síðan þá gert samþættingaprófun og hún gerð áður en við förum í kerfisprófanir. Kerfisprófun system test. Og þegar þið talið ef þið að skjóta í áallum að fara að gera kerfisprófun, þá þýðir það ákveðin tegund af prófun. Þannig að við segir að við þurfum að senda kerfið í prófanir, það segir mann ekki neitt. Í hvaða prófun ætlað að senda kerfið? Þetta eru nokkra tegundur af prófunum. En þetta sem samhæfingaprófin, þá búið að gera unit testin yfirleitt og við erum þá að testa þessi unit gagnvart öðrum bútum kerfisins. Þetta system testing, það sem kallað kerfispróf. Þetta eiginlega algengasta prófið. Það eiginlega sem betur fer, dettur held ég mjög fáum í hugbúnaðargeranum að senda út kerfi án þess að gera kerfispróf. Kerfispróf eru lang finnst mér svona mest notuð og ég held að allir séu sammála því að ef þú gerir ekki þá bara eitthvað aðferlinni hjá þér. Þetta þarf að gera. Þarna kerfið bara allt prófa sem ein heild. Þarna yfirleitt ekki farið á nitty-gritty, ekki verið að fara inn í föll og tjekka þau.
heldur bara verið að prófa virknina og yfirleitt beint á móti þarfagreiningarskýrslunni. Beint á móti kröfunum, the requirements. Beint á móti user stories, ef þið voru að nota þeim. Það verið að kerfisprófa allt þetta dót og í kerfisprófum líka reynt að ná það sem verið kallað í hérna umli, hérna alternative flow. Sérst, eins og með kennitöluna, þá eru gerð nokkrar prófanir til að prófa tilvik til að prófa bara hvort kennitalan virki og taki á móti hérna bara réttri kennitölu af því við þurfum að sjá um að hreinsa gögnin áður en farin í gagnagrunnin upp í viðmótinu. Það sagt hérna að jafnvel þó að einhverju svona bútari kerfinu virki saman úr samþættingaprófunum þá ekki alveg víst að allur pakkin hérna vinni eins og þörf Og þetta þegar þau komið með eldri kerfi eða gömul kerfi eða stór kerfi eins og til dæmis við erum mikið, ég að nota bankanum og mikið sem dæmi núna, eins og netbanki eða eitthvað. Þetta orðin stór og mikil kerfi og þar alveg eru kerfisprófanir við hverja útgáfu orðnar alltaf meir og meir og meir og meiri. Af því að það þarf að fara yfir allt kerfið. Það ekki nóg að prófa bara það sem þið voru að gera. Það þarf að fara yfir allt kerfið af því að það algjörlega möguleiki þig refactor eða tóku til eitthvað í kóðanum og öllu einhverju litlum búti einhverju aðgerð sem að var algjörlega óskild og þetta mun þá koma í ljós í kerfisprófunum annars fer þetta út með villunni hérna þetta á að vera gert mjög hérna formlega með fyrirfram skrifuðum eða fyrirfram hérna gerðum test specs eða hérna prófuna tilvikum prófunar lýsingar skjali eins og það heitir yfirleitt á íslensku ef það kom í ljós einhverju gallar á meðan að system testi var gert, þá ættu þeir að verða lagaðir og þegar það búið þá að laga þessar villur sem kom í ljós, þá þarf að framkoma kerfisprófið aftur. Fólk oft að hleypa þessu framhjá, gerir kerfispróf, laga böggana, send svo kerfið út. Það á, samkvæmt fræðunum, að testa aftur. Þá að testa þeir búið að laga böggarna sem fundust þá á að endurtesta og að minni reynslu þá þetta ekki nóg vel gert í hugbúnaðargerðinum og þarf að laga. Sem sagt mjög mikilvægt í kerfispróf það að þau eru formleg, það þarf að skrifa og undirbúa prófuna tilvikin, það þarf að koma með gögnin í þau, það þarf að framkvæma svo prófið, það þarf að laga böggarna sem komu til prófunu og endurtesta, það bara málið sem þarf að gera. Það af því að bug fix, eins og stendur hérna, gæti hafa leitt í ljós annan bug og þess vegna þar mjög mikilvægt að gera þetta aftur. Af því að leið og þið snerti smá í einhverjum kóða, þá getur verið að breytingi sem þið gerðuð hafi óvænt áhrif einhverstaðar allt annars staðar en þið bjögust við. Af því að þegar kerfur hann stór, þá hafi þið sem einstakir forritarar ekki yfirsýn yfir allt sem gerist í kerfinu og þetta gæti hafa ruglað einhverstaðar í kerfinu. Hvernig á að skrifa svona prófunar hérna test? Heyrðu, taka 5 minútur í pásu. Viljið það? Þið viljið keyra bara áfram. Pásu, ok, 5 minútur núna. Orðalag.
Hérna á í lokaprófinu allar spurningar bæði á ensku og íslensku. Þannig að þeir geta lesið þú út því. Það allt þitt. Nei, á ekki að skipta máli hvað maður varst. Ég veit að margt í þessu hjá okkur viðst, meni, ég tala með rosalega ensku slettum vegna, það bara eins og bransinn talar, sko. Þannig að við, þó við notum, eins og við segjum kerfspró, en svo notum við unit test, við segjum ekki, og við segjum að testa oft en ekki að prófa. Þannig að viðst, það bara endalaust eitthvað, sko. Lingóið hjá okkur mjög ensku slett í þessum geira. Jæja, þá skulum byrja aftur. Hérna, hvernig búum við til prófunatilvik? Hvað þarf að vera í prófunatilviki til þessi gott? Og hérna, já, hvernig gerum við þetta? Og ég með hérna eftir líka aðeins til að sýningu bara úr vinnun hjá mér. Það að lágmarki eru þessar hérna fjórir dálkar yfirleitt. Það eitthvað númer á testinu, númer á prófunu sem hægt að prófunatilvikinu
sem hægt þá að hérna, vísa í sem referens og síðan einhver lýsing á prónatilvikinu. Það lýsing á því sem ætti að koma út og svo yfirleitt tómur dálkur fyrir hvað actually gerðist í prófinu og þá fylltur út af þeim sem var að prófa. Þetta svona lágmarkið. Þið sjáið prófunalýsingar fyrir til dæmis kerfispróf í alls konar útfærslum og ég með hérna eftir nokkuð skjöl til að sýna ykkur. En að lágmarki eru þessir fjórir dálkar, testnúmer, testlýsing, vænt niðurstaða og dálkur til að fylla inn í hvað kom actually út úr prófuninni. Síðan þegar við erum búin að kannski búa til eitthvað skjál til að setja niður, þá bara þarf að skrifa eins mörg prófunatilvik og bara hægt Það ótrúlegt þegar þið byrjið að skrifa prófunatilvik, mann finnst eins og þetta ógislega, þetta örugglega ótrúlega lítið, þetta bara kannski bara 10 prófunatilvik. Áður maður veit af, maður komin upp í 50-60. Það engin vandi að skrifa fullt af prófunatilvikum. Ef maður nóg klár í kollinum til að fatta þessi alternative flow og láta þau testast, forritarinn að grípa villur? Hann að skila einhverjum gildum ef það kemur svona villa eða hinsegin villa? Hann að hérna, láta notandan vita hvað gerðist? Eða krassar bara kerfið. Og þannig að við reynum að búa til prófunatilvik sem taka líka á þeim hlutum. Þú veist. Hvað gerist ef ég slæ inn ranga kennitölu? Hvað gerist ef að hérna ég átti eftir að fylla eitthvað út? Hvað gerist ef ég ít á þennan hnapp? Þú veist, kemur rétt niðurstað? Eins og alltaf þá erum við að nota það sem þið hefðu lært núna single responsibility rule, þú veist, að hvert test case það ætti bara að gera einn hlut, þú veist, með einhverju ákveðnum gögnum og það stendur en that should be specified, muni að gögnin þeir eru að segja hvaða gögn á að nota. Þannig að ef ég ætla að prófa kennitölu þá segi ég hérna sláðin kennitölu, prófum tilvikið, notaðu 1, 2, 3, 4, 5. Notaðu kennitölu 1, 2, 3, 4, 5. Og þá ætti expected result að vera hvað, krakkar? Ha? Já, það hlýta að ég að koma villumelding sem ætti að segja eitthvað hvað. Já, kennitölu eru stutt eða kennitölu ekki lítur svona út og það eitthvað. Þannig að það ætti að vera expected hérna, result. Og það ætti bara að testa þetta. Næsta próf á kennitölu gæti verið hvað? Við erum búin að gera eitt próf á kennitöluna, kennitölufíldið. Hvað getur verið annað próf á kennitölufíld? Að það sé ekki strengur, já, þú veist, það er alltaf að gera þetta, en þú veist, það gæti alveg verið strengur, stundum mér kennitölu notu sem strengur, ekki númer, þannig að það er misjátt, sko. En hérna, já, hvort að hún sé lögleg, það var tölu tjekkið, þá myndi prófunu, ef við erum að tjekka hvort að kennitala sé lögleg, hvernig myndum við segjum að við ætlum að gera test sem að kanna bara hvort hún sé lögleg, þá myndum við gera hvað mörg test? Myndum gera eitt test sem væri með réttri kennitölu, þekki? Hún kemur rétt út, expected result, gengur bara gegn. Myndum gera annað test með þeir sem vorum að gera áðan til dæmis. Með rangri kennitölu. Myndu gera þriðja testið með bókstöfum. Myndu gera fjórða testið með án hérna strika hvað heitir þetta hérna hyphen hérna á milli. Bandstrikir, án bandstriks. Myndu gera með bil. Þú veist, myndu gera alveg þó nokkuð marga prófanir bara kringu kennitölu af því að það vesen með íslensku kennitöluna að stundum við sjáum að þetta orðið samt miklu betri í dag af því það er komið sem og gera þetta svo ógíslega oft, þú veist, að sumstaðar eins og ég var nú einhverstaðar, hvar var ég í gær? Heyrðu, ég var að finna inn skattaskýrsluna mína. Þetta slá kennitölu, varandi eitthvað dót og hérna, ég tók kennitölu, kópera hana, sett hann inn og hún var öll í rugli. Það fóru tveir stafir af því ég tók ekki eftir því
að ég hafði sérst, kóperað bil fyrir framan. Og það greinlega mátti ekki skattaskýrslunni setja inn hérna bandstrikið. Og af því að ég var með bil fyrir framan af því að kópera hana, þá sérst duttu tveir stafir út. Ég tók ekki eftir bilinu fyrir framan og ég lenti því líku vesinu með það. Testi hleypti mér samt ekki gegn þannig að það var alveg rétt gert. En ég var ótrúlega lengi að fatta að þetta var helvítið bil að nú fyrir framan því ég tók ekki eftir. Það tók það bara sem eitt karakter. Bil. Þannig að vesen. Þannig að þetta svona og svo bætti ég við þannig að í endan síðasta af því að það algengt að maður með bandstrikið að taki síðasta stafinn af og skili bandstrikið eftir. Þannig að ég hreinsaði bandstrikið og setti endastafinn á en tók ekki eftir að það hefði tveir farið af því að það hleypti bara inn 10 karakterum inn. Þannig að þú veist, það ótrúlega mörg próf að þetta gera í kringum eina kennitölu. Ok, þannig að eitt test gate ætti þá að gera einn feature, þannig að þessum eru mörg próf per kennitölu, það bara verið að tjekka á einu. Hvort það sé að megi setja inn bókstafi sem náttúrulega má ekki, hvort hún sé vartölu tjekkuð og allt þetta dót. Svo hérna, muna cover all the edge cases og það raunin það sem við erum að tala þetta alternative flow, öll jaðartilvik skulu vera testuð. Og það það flókna við að búa til próna lýsingu, það að maður þarf að vera nokkuð vissum að maður sé að ná öllum svona edge case-um inn til þess að þau séu prófuð. Veist, ef þið erum eitthvað datasett, það er eftir að setja inn tölu frá 0 til 1000, þá þið langmest að tjekka tölunar í kringum 0 og tölunar í kringum 1000. Sérst 1001, 1000 og 999 og mínus 1, 0 og 1. Það eru þau testi langmest á jaðrinum. Það yfirleitt gert. Þannig að þá fáið þið út hvort það kemur rétt. Hérna til dæmis if a library system only allows the user to rent 5 books, you should write the test cases for at least the case where a user rents 5 books and where a user rents 6 books. Þetta nákvæmlega sem ég var að segja. Hérna eru, þú veist, hvað hægt að nota til að gera þessi prófanir? Og það eiginlega mjög gott að nota þarfirnar, kröfurnar sem þú voru búin að skrifa. Use case-in sem muniði voru formlegust af þessum 3-4 aðferðum til þess að skrifa kröfur. Þú getið skrifa kröfur á hann venjulega matahúst, kerfið skal geta gert þetta, notandi skal geta gert þetta versus að gera use case eins og þessi hérna, notkunatilvik eða gera user stories eins og notaði Scrum og Agile aðferðunum sumum eða þá ef þeir eru notað scenarios eða þeir læri reyndar ekki persónas ef þeir notað scenarios hvað aðferð sem þeir voru að nota við að nálgast kröfnar að ná þeim fram þá mjög gott að nota þann lista til þess að búa til test case-in sko. Þannig að hérna til dæmis alternative flow ef notandi setur inn mynd með umsóknin í HR þá myndin skráð sjálfvirkt í kerfið. Það hægt að gera þá próf til að prófa þetta hérna. Þetta hérna skipta notendamynd í MySchool-kerfinu. Notandi skráir sinn á MySchool-kerfi, flettir niður, finnir flipan gögnum inn, þar ýttu persónuupplýsingar. Þegar komur inn í persónuupplýsingar, ýttu á hnappinn sem eftir skiptum mynd, þar eru choose file, flettir í möppuna sem myndin hefur vistu, velur hann á ýtir svo staðfesta. Alternative flow, ef notandi setur mynd með umsóknin í HR, þá myndin skráð sjálfvirkt í kerfið. Hvað myndið halda getur verið mörg próf út úr þessu eina notkunartilviki? Mörg prófunar tilvik út úr þessu eina notkunartilviki. Test cases. Einhver hugmyndir? Það ekkert rétt svaraðna að notabenni. Það örugglega hægt að búa til á milli svona 3-10, bara utan þetta eina test case myndi ég halda sjálf. Þeir sammála? Það ýmislegt sem getur nefnilega að fara úrskeið, sannig það ekki. Þú getur sett inn of stóra mynd. Þú getur sett inn mynd á röngu formati, þannig að það verður 2 test case strax til að testa þessu. Þú getur sett inn mynd sem að væri, hérna, þú getur farið í flóknaprófunur og testa hvort það sé andlit á myndinni. Þannig að reyndar yfir ekki gert, en þú veist, það væri mögulega kerfi sem að þyrfti að gera það. Þú getir testað hvort að choose file nappurinn virkar, þú veist, kannski kemst ekki einu sinni þangað, svítla forritað. Þú veist, það alveg hellingur af test case-um sem hægt að skrifa til eina tilvik. Já, ég ætla hérna, áður ég fer í hina tegundina, þannig að tala hans áfram í kerfispróf, því ég tók hérna
nokkur skjöl úr vinnunni hjá mér. Bara til að sýna ykkur svona, eins og ég sagði, það engin alveg ein leið til að gera svona prónaskjál. Það ekkert universal samþykkt að kerfislýsing skal líta nákvæmlega svona út. Þannig að þetta alls konar gert, en yfirleitt með þessum fjórum dálkum sem við tölum án, það var í lágmarkið. Hér dæmi úr einhverjum prónum nýri að dvanja. Við glána þar að vera próf og kerfi. Hér prónulýsing fyrir þetta, hérna vílfell, og það prónanúmer. Hér var prófað fyrsta sinn og prófum framkvæmd aðeins ekki búið að fylla út þetta skjald, það hefur verið hérna bara búið til. Hvenær var prófað, útgáfunúmer af kerfinu, þú veist þetta getur verið útgáfa 6.3 til dæmis, við þurfum að vita hvaða útgáfa kerfinu vorum að prófa og svo hefur einhver prófunalýsingar, þarfalýsingar eða hönnunlýsingar eitthvað sem að þarf að vísi, þá eru þær þarna tilgreindar. En hérna, svo einhver athugasemdir og prófunir fara fram hérna í test tveir kerfi, þú veist eitthvað svona grunngögn, prófaskal í öllum skjámyndum og bla bla bla, ýmis konar texti. Hér ef við kíkjum á eitthvað próf, þá sjáum við að dálkanir eru hérna númer, hérna vísun í kröfu, vísun í þarfagreiningaskjalið, jável, bara að krafa númer X og hérna prófnúmerinn og það getur verið sérst 10 próf fyrir hverja kröfu. Engin tala rétt þarna, hvað eru margar, hérna, margar prófunir per use case og hvaða aðgerðir þetta og svo hérna skoðu uppsetning og vöru, pöntun sinni tengd svæði uppsett svæði þessum segjulega bla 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 eitthvað hérna alveg sett upp hérna sjálfgjörnum pöntun uppgefið sjálfgjörn svæði fyrir innkaup, markveldi, lágmark, hámark, stallamagni pöntun skrákort lokus fyrir innkaup og vörunni yfir vöru sem það má að kaupum bara bla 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 hérna væri að skrifa áætla úrtak sem ekki búið að fylla hérna inn í sem ætti að gera og svo hérna bara sem að sá sem að kemur og prófar hann þarf að skrifa er þetta í lagi já eða nei hann myndi þá ef ég væri fengið til að prófa þú myndi fara í gegnum allt þetta hérna og ég myndi skrifa þetta skjal hvort það tókst eða ekki og gera þá athugasemd ef það nei þá segi ég bara hérna nei prófa ekki upp athugasemd komst ekki áfram af því að þetta virkaði ekki eitthvað svona dada gerði þetta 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 fór þessa leið og þá olli villu og það þá yfirleitt í svona stærri fyrirtæki þá þá búin til beiðni á þessa villu sem kom upp svo hún verði löguð þannig hér dæmi hérna Endurtaki prófunar 1 og 2 fyrir 10 vörur að gerðinu vara, 10 vörur að gerðinu uppskrift, 10 vörur eða 5 vörur að gerðinu þjónusta. Hérna sjáum við það að vera prófa ennþá sömu hluti hérna. Þannig að þetta er svona stórt próf, þetta er eitt prófunarskjal. Ég með fleiri hérna, hér dæmi óútfyllt skjal hérna. Hérna bara test procedures hérna til maður að fylla inn hvaða prófun þetta væri, svo eru nokkri kaflar, það hérna, af því hér getur verið gerða marga prófunir, þá fyllir maður áfram þetta hérna. Svo eru eitthvað hver er skópin á prófuninni, hver er að gera prófið, hvernig var undirbúið, allt þetta og svo bara byrja prófunalýsingarnar og þetta er óútfyllt skjala eins og sjáum, þetta eru þá nokkri kaflar og svo er bara hérna component, software version og comments hérna og svo byrja bara test event nummer eitt og það er bara hérna Þetta eru þetta sem þessi dálka sem vorum að tala ég sjálf þegar ég að gera prófunlýsingar, ég svolítið hérna gjörna að nota Excel, mér finnst það persónulega þægilegra. Þetta er prófunarskjal sem eftir sjálfum mig. Eða, nei, ég lík því reyndar, þetta eftir annan forritara hjá mér. En hérna, ég prófaði, sé ég hérna. Hér vorum að prófa leigukerfi stúdenta, þeir sem eru að leigja íbúður. Hérna sjáum við að ég hef prófað það hérna 7.12.2012, ég sjálf slóðin sem ég var að prófa þá, þetta var ennþá greinlega þróun hjá okkur, við erum að gera kerfispróf á þróun, áður en að fyrir yfir á raun. Þá ég var að prófa það í E9, af því að það þarf að varðandi veflega lausnir og þurfum að prófa í öllum brásurum, ofsalega leiðilegt oft, að fara gegnum öll prófin aftur í sikkurum brásurunum, þú veist, til að kanna hvort séu réttir, mismunandi útgáfra brásurum. Vefsíðan gæti átt að virka fyrir E9, E10, E11, hún gæti átt að virka fyrir Chrome, fyrir Safari, fyrir Opera, fyrir Firefox og þá þarf að testa það allt saman. Og svo hérna fer hérna annar sem heitir Hákon hérna hjá mér, hann fer að prófa líka og hann prófar í Chrome. Og við göngum í gegnum þessi hérna prófunaferli og hér semst bara dæmi hérna þá númer á kröfunni, hvað prófa, þetta er komponent einhver hérna. Þetta eru einni, já, komponent, annað sem eru að prófa, hérna eru umsóknarform sem eru að prófa, hér hefur átt
eftir að skrifa og við tökum inn eitthvað dæmi hérna. Kerfisíður, þetta undir kerfisíður, leita niðurstöður, fótur í fæti, 404 síða síður, finnst ekki vefsæða stillingar, þetta það sem á að vera og það þarf að tjekka, ég hef greinlega ekki skoða þetta hérna. Leit, virkar leit, skil og niðurstöður, niðurstöður síður, fletting ef hún á að vera, þarf að testa sér þetta kleitir. Þetta svona almenn próf hérna, greinlega á viðtöku á viðmótinu bara og ég geri hérna athugasemd hérna. Leitskila niðurstöður en skrýta að skrifa leitarpósi stekkur bara eitthvað svona sem mér fannst eitthvað að og þá sjáum við að hérna við erum með fullt af dólkum í viðbót veist, hver prófar staðan hérna, ok, þetta var hann já eða nei í hinnu niðurstöð aðtöðsendir svöruð útbætur og endurprófað hérna erum við farin að var þetta prófað aftur þá var búið að laga, þá var endurprófað það merkt inn í skjali, já það búið endurprófað eftir var lagað, hver prófaði þá og þá var það Hákon sem prófaði hérna hann var öðrum brásir, hann bætti við athugasendum eftir sína endurprófum og svo þá hérna síðasti dálkurinn að það var þá lagfært að lokum líka. Þannig að þetta geta verið alveg heilmikil skjöl. Hérna, þið sjáu að það alveg rosalega mikið af prófunum hérna sem eru. Þetta var tekið einhverjum tímpúti, held ég hefði tekið þetta, þetta ekki lokaskjalið greinlega. Af því að ég man að þetta voru alveg mörg hundruð prófunir. Þannig að þetta er svona dæmum skjal og ýmissar upplýsingar hérna líka. Þú veist bara hvaða verkefni þetta? Slóða það sem við verið að prófa núna þú veist það eru aðgangar hérna skráðir user og pass af því að þarna sjáum við þetta um gögn sem að maður fær svona skjál í hendurnar og það vantar, það ekki búið að gefa manni aðgang veist, þetta þarf alltaf að vera tilbúið áður en að senda þetta frá sig að prófa þú núna þannig að þetta er svona dæmi svona skjöl í rauninni ekki mjög flókið að gera þetta en það þarf að hérna komin að segja að skrifa þetta niður. Hérna væri við hér, þið sjáuð hérna hvað búið að skrifa hérna. Hér leigukerfið, þetta var greinlega, hérna til þess að prófa ólöglega kennutölur hérna. Prófa einstakling sem þegar með umsók skráða. Það þessir hérna tölur, eitthvað 0 og 3, bla bla bla, og prófa þetta tvennt. Það það greinlega vera að taka á bæði einhverju lélegu þarna, til dæmis ætti kannski að vera skipt í tvö próf, af því það tvær tölur. Prófa kennitölu fyrir útlending sem á eftir að fá kennitölu, hérna 9999, umsókn verður til en viðkomandi getur ekki skráð sinn fyrir en komin að kennitala, það væri expected result og ég búin að prófa það hérna, ég vil ekki skráða hérna. Prófa góð og gilda kennitölu sem ekki þegar umsókn í kerfinu. Prófa þarf að setja inn ólíkar upplýsingar, almenn umsókn með þessu nemandi ánmaka, meðmaka, ánbarna, meðbörnum og svo framvegis, það verður prófa bara kennitölur í kerfinu þarna, við alls konar útfærslum. Þegar skráningu hefur tekist best tölvupóstur með aðgangsskilmálum, aðkort póstur best og B aðkort umsókn verið til S5 og allar upplýsingar hafa skráðst. Af því það verið að flytja gögnin frá vefnum yfir í annað kerfi. Þannig að þetta eru dæmi svona prófunar hérna lýsingar. Hérna til dæmis skoða hvernig valið framhaldslega milliflutningur uppsögn A. Þegar valið framhaldslega endurnýjun eða milliflutningur þarf að gera umsóknin aftur, þá verið hægt að breyta umsókn. Gefa þar upp sím og e-mail aftur þarna, þau vilja þvinga hún að eitthvað bla bla, spurning hvort aðra upplýsingar þurfum við jafnframt að fylla út aftur. Þarna erum við greinlega prófa þetta í miðri þróun og erum hérna að finna út einhverja hluti. Og hér sjáum við að hérna hefur Hákon sem fór greinlega í seinna prófið, hann hefur prófað þetta hérna allt aftur og væntanlega til eitthvað annað skjal sem einhver hefur prófað þetta. Þannig að þetta er svona dæmi svona prófun og þegar að ég myndi biðja ykkur á prófi að gera einhver prófnatilvik, þá ætti að vera lágmarki þessir hérna dálkar. Testnúmer, lýsing á hverju þetta ætti að skila og auður dálkur fyrir actual result. Þá er það, hættum við mig að tala kerfisprófunina, þá er það þessi hérna usability testing sem við vorum svo smí í síðustu viku, bara rétt að rifja upp hérna, þetta væri þarna aðalega tvær kategóriur muniði með notendum og án notenda. Það er svona stóra flokkunin innan nýtsýmisprófana eða notendaprófana. Og þarna eru dæmi notendaprófanir, það er hann að testa loftdeildi prototýpur sem við fórum í hratt yfir í síðasta tíma og svo hugsa upp á aðferðin sem að ef það einhver ein aðferð sem ættir að tilengjöngu þá það hún því að hún gefur svo mikið. Það geti gert hana sjálf auðveldlega á ykkar hérna kóðun þegar þið er að kerfum þegar þið fara að gera og svo að leiðara fyrir hérna heuristic evaluation sem þið lærður og hún er hérna án notenda. Þá er það
NN-tegundin, það er þetta hérna próf, acceptance testing. Þetta viðtökuprófun. Þetta eiginlega eitt af tólunum sem að við sem hugbúna framleiðendur höfum til þess eiginlega að byðja þann sem að að kaupa kerfið að prófa og þetta rosalega mikið nota líka til dæmis í útboðum að þá ekki hægt að fá verklok á hérna verkefnið fyrir en að kaupandi hefur sem sagt prófað kerfið og sannreynt og skrifað undir að það uppfylli allar kröfur útboðsins. Þetta sem sagt eitt af þeim tólum sem við höfum til þess að hérna geta lokið verkefnum og til þess að fá þann hagsmunaðali sem eigandi eða kaupandi til þess að samþykkja að það sem að við gerðum sé rétt og að þá geta hann ekki í rauninni komið og kvartað eftir á að eitthvað virki ekki sem skildi vegna þess að hann var búinn að prófa það og það virkaði þarna á þessum tímapunkti. In theory þá ætti þetta að virka svona. En hérna þetta sem sagt eiginlega bara þetta það próf sem ekki framkvæmt okkur sjálfum. Það annaðhvort framkvæmt að viðskiptavini eða notendum og yfirleitt af kaupanda og hann þá útnefnir einhverja notendur frá sér til þess að gera þessi próf. Það oft erfitt að fá hérna kaupanda til þess að gera þetta. Þeir hafa ekki tíma frekar en við til dæmis, bara einfald útskýring. Þeim finnst það óþægilegt af því að þeim finnst að við séum að reyna að svindla þeim, að við séum að reyna að hérna nappa hann á einhverju ef hann finna ekki prófunum að þá sé eitthvað svona. Þannig að þetta snýst náttúrulega alls ekki það. Þetta snýst bara að reyna að fá hann að borðinu að prófa kerfið og athuga hvort að það sé ekki að gera allt sem að hann vildi að kerfið eða hann eða hún vildi að kerfið gerðu. Það hérna þetta líka í rauninni síðasti séns kaupanda samkvæmt aðferðafræðinni eða innþýri sko til þess að breyta einhverju hafa einhver áhrif á hegðunna á kerfinu og eins og hérna stendur usually precedes the signing of end of the project undir verk, þetta kemur á undan verklokasamningi þarna eins og ég segi það oft mikið tregða til að gera þetta sérstaklega þeir eru að vinna á móti kaupendum sem ekki aldrei upp í upplýsingatækni. Það engin vandi að fara, eins og fyrir mig, að fara að vinna sem á móti upplýsingatækni deildum annar fyrirtækja. Af því þar fólk sem búið að læra sem þeir að læra. Það skilur til hversu upptökuprófun En þeir kannski að fara á móti sem einhverjum, ég veit ekki hvað ég að taka, einhverjum kaupanda sem hefur ekki IT-þekkingu, hann bað eitthvað kerfi, og þið að skila því og það eitthvað búið að ganga illa og þá mun honum ekki líða almennilega vel. Hún finnst eins og þegar við segja að þú verður bara að prófa þetta og þetta bara og ef að hérna, það kemur ekkert út úr þessu þá skrifum við undir verklok. Og þeir eru bara ekki alveg tilbúni sko. Þannig að við þurfum oft að hérna, hreinlega bara að segja þeim nákvæmlega hvað þetta snýst og jafnvel að fara bara og setjast með þeim og gera með þeim prófunina. Mér hefur allavega reynst það vel. Að bara fara og segja, við skulum bara hjálpa þér við viðtökuprófunina. Og þá oft jafnvel afhent bara kerfisprófun og skjalið. Hérna til dæmis prófunin sem við gerum. Þú getur sjálfur bara farið í gegnum kerfisprófunlýsinguna og gert þessa prófunir. Ég skal sitta hjá þér ef þú vilt, sko. Við getum gert þetta þá saman. Það allavega svona, finnst mér oft vera ein leið til að fá þetta. Því við viljum að þetta sé gert. Við viljum ekki að einhver kaupandi fái bara kerfið í hendunar aðeins að tekka sjálfur hvort hann sé að fá það sem hann kipti. Þannig að þú veist, bara eða að kaupa bíl, þá farið það að testdræða hann, sagði ekki, sem kaupendur á bílnum. Þannig að hérna, við viljum að það sé gert. En eins og stendur hérna, þá oft erfitt að fá fólk til að gera þetta. Já, þetta bara nákvæmlega sem að segja hérna á hann, já. Þannig að, og þetta ástæðan, þannig að viðtökuprófun mjög mikilvægt tólsamt. Það líka að þeir eru að fara eftir formlegu útboðsferli, þá munið oft ekki fá borgað til dæmis fyrir verkið fyrir en að það búið skrifundi verklok. Oft algengt til dæmis hjá ríkinu, ríkið með einhver útboð á einhverjum hugbúnaði eða eitthvað svoleiðis og það segir,
Ég fá að borga einn þriðja við upphaf verks, einn þriðja á miðum verktíma og einn þriðja við verklok. Og við verklok er það eitthvað sem skilgreint. Þannig að þið geta ekki sjálf bara ákvaða hvað hennar verklokin eru. En ég búið núna í sendu dreikning. Verklok eru eitthvað formlegt. Verklok eru þeirra búið að gera acceptance test, að þeirra búið að gera viðtökuprófun og yfirleitt skrifa eitthvað skjal sem segir bara, hér verklok. Verklok eru gerð núna útboðið XXXXX, þennan dag, framhafa fyrir kerfisprófunir, framhafa fyrir viðtökuprófunir, mögulega stundum í verklokku yfirlýsingu þá sagt hérna, út af stendur þessi krafa og tekur þá fyrirtækið eða verksali á sig að klára þessa kröfu þrátt fyrir hún sé eftir samt gerð verklokk hér og verki lokið. Þannig að það er líka algengt að sjá það að það kannski eitthvað svona exklúdir en það þá tekið fram í sér verklokk yfirlýsingu hvað þá eftir að gera og þá löglegt loforðum að það verði klárað. En verklokk eru mjög formleg hérna, skjöl sem að þarf að skrifa undir. Og ekki gleyma því, það, ef þið starti fyrirtæki eitthvað, þá hérna, ef þið gerir ekki nóg formlega, þá getið þið lent í þessu vesinni, þannig að gerir þetta almennilega. Þegar þið eru það, verðið vissum að viðskiptavinurinn ykkar álítið þetta líka vera verklokk, ekki bara þið. Þannig ef annars er þetta bara allt í klúðri og bara skapa leiðindi. Þannig að þetta eru acceptance testing. Hérna eru önnur test, þið kannist nú við alfa og beta testið ekki. Við sjáum oft Google eða til þess að já.ru í sem daginn sett út einhvern vef og RÚF gerða líka í beta prófun, sem sagt það að segja að þá það sett út á markaðan en að það í beta samt sem þýðir að það viðbúið að það sé en þá villur í því. Semst ekki fullgert en komið nógu langt til að segja fólki til nota það. En það sagt, þetta ennþá í betútgáfu, það munum mögulega koma upp hérna villur. Alfa beta testin sem sagt hérna notað í svona real life circumstances, sem sagt sett út til almennings eða til verkkaupa eða hvað sem er. Við það disclaimer that the software is buggy and the user should be prepared for data loss. Þetta þýðir það. Alfa test þá hérna bara systemið valla virkar. En beta test þá hérna eins og sendurinn, we're fairly sure it does what it should do, but we're not done. Veist, þetta munurinn á alfa og beta. Beta testun hefur orðið vinsælli hérna, svona, á síðustu árin, kannski af því að það bara einfaldar orðið að gera það út af vefnum, af því að það svo mikið hugbúnaði sem að koma út á vef og þá eru mörg fyrirtæki, Google og fleiri sem bara leifis að fara út. Með þessum disclaimer, að sé beta og hérna og fá þannig ókeypis prófun frá hellingafólki. Það náttúrulega rosalega ljúft að fá bara ókeypis prófanir allan heim af kerfunum sínum. Þannig þetta mjög sniðu aðferð til þess að fá alls konar prófanir, krasstest og alls konar dót í gegn. Þannig hérna þegar við erum að beta prófa, hérna, þið eru að skoða eitthvað og þið sendi inn fullt að dóti, þá eru þið að gera mjög, mjög, mjög mikinn greiða. Af því þið þurfum ekki að borga okkur fyrir prófunnar. Þessum er beta þessu allt í sniðu, það náttúrulega rosalega út í prófun. Setja þetta bara út. Með þessum disclaimer. En þetta náttúrulega ekki hægt vallan hugbúna. Þið myndu aldrei setja út beta test af mission critical hugbúnaði eða fjármála hugbúnaði, eitthvað svoleiðis, það myndi þið bara ekki gera, þú veist. Það sem eru tilfærslur á raun fjármagni eða það sem að líf fólks að veði eða eitthvað slíkt, þá náttúrulega setið ekki út beta. Það er bara big no-no, sko. En hérna, með margt annað er lítið mál að setja út beta. Svo eru til álagsprónir hérna. Það er náttúrulega mikið í dag að skrifa þannig að það að koma samtíma notendur og samtíma request á þjónana alveg endalaust.
Þið getið ímyndað ykkur hvað Google að keyra mikið að vélum undir google.com. Ímyndað ykkur data, sko bara sentrana sem að keyra undir google.com. Ég hef reyndar aldrei flettið upp hvað það mikið, en ég geri ráð fyrir að það séu heilu gagnaver dreifð allan heim til að svara ríkvastum frá leitarvélinni Google. Það eru engar smá vélbúnaðar hann undir. Það er ekkert eitthvað eitt bara svona herbyggi. Þetta alveg humongous stótt, sko. Heilu gagnaverin bara svara þessum og þá þarf að álagsprófa bara vefsíu til dæmis. Mun vefsíðan eða vefkerfið geta svarað öllum þessum samtíma notendum, samtíma requestum sem koma inn og það getur verið mjög flókið að gera þessar prófanir. Það eins og til dæmis þjónustur út í heimi sem að hérna, þú kaupir bara aðgang að og þeir, hérna, þú sendir þeim einhver url og eitthvað og þeir hérna sjá að keyra. Þú getur keypt, þú veist, ég ætla að kaupa 1000 til 5000 samtímanotendur, ég ætla að kaupa 5000 til 10000, ég ætla að kaupa 100000 samtímanotendur eða 1000000 samtímanotendur. Og þeir bara sjáum að keyra request á síðun ykkar utan úr heimi með svona mörgum samtímanotendum til að kanna álagið. Það hægt að kaupa þessa þjónustur. Ég hef alveg séð það gert og það svínvirkar alveg sko. Þannig að hérna, þetta notað til að kanna álagið. Oft á tíðum það geta verið kerfin sjálf sem að höndla ekki álagið. Það getur líka verið að sé bara vélbúnaðurinn undir ekki nógu hérna, öflugur til að taka móti þessu requestum. Og þá þurfum að vita hvort það Er það hugbúnaðurinn minn sem að gefast upp? Er það vélbúnaðurinn sem að gefast upp? Eða til dæmis, er það bandvítinn sem að gefast upp? Hvað er að valda því að við meira álag fyrir síða til dæmis niður sem dæmi? Af því að getur verið svo margt. Algengast er þetta eitthvað að þessu þrönnu. Vélbúnaðurinn ekki nógu öflugur, bandvítinn ekki nógu breið eða að hreinlega bara kerfi sjálft höndlar ekki öll þessi request. Og þetta það sem að þarf að skoða. Þess vegna í dag til dæmis margir vefir eru farnir að keyra á förmum. Svo eins og miðlarnir hérna Vísir og MBL og þetta keyra á bara förmum. Það að segja á mörgum vélum. Það jafnvel einhver vélbúnað fyrir framan sem að höndla álagið og dreifa því í kring. Og svo náttúrulega cussing systemið sem notað alveg hrikalega vel, það biðminni að það alveg það til hérna til dæmis hugbúnað eins og Netscaler sem bara svona vél búnaður sem settur fyrir framan með ákveðum hugbúnað á og hann að höndla kassa allt fyrir framan og svo senda niður ákveðna farma eftir hvað laust og allt þetta. Það ferlega flóki í rauninni en hérna þetta allt til að passa upp á álag. Af því að hversu oft hafði ekki orðið vör við hérna hvað, þá fór einhver vefur niður daginn, hvað við á það út af álagi? Munið þetta, verið fréttunum daginn? Kannski tekið meira eftir að því vinn í vefgeranum svolítið, hérna að fór eitthvað einhver vefur niður daginn út af álagi, búin að gleyma hvað var. Já, einmitt, það var einhver vasi sem allir voru að kaupa, einhverju búð, alveg rétt. Og bara brúm, bara krassaði þetta til draslinu, fóru svo margir að kaupa. Þegar Eyjafjallið ykkur gosi var, þá voru fréttamiðlunum okkar í vandræðum. Það var svo mikið að ríkostum líka frá útlöndum sem var óanlegt á íslenska fréttamiðla. Að reyna að fá myndir og eitthvað svona dót, sko. Þannig að það þáttli því að við voru að fara niður. Þegar eitthvað gerist, hérna, þá er hérna, mikið eins og þessi vefbúði mannki hvað búið er sem var með einhvern vasa hana. Muni eftir þessu. Hvítur og gullita vasa einhver sem var eitthvað voðalega vinsall. Það var bara lítil búð með ódýra veflaust vefbúð. Ekkert kaupa einhver örugglega bara hýsingu sem passa þeim sirka. Og ekkert gert ráð fyrir einhver álagi og svo bara kom allt inn bara fullt af ríkvæstum. Kannski vanalega að koma kannski 5 samtímanótur inn á svona litla vefsýri einu. Samtímanótur, það eru 5 nótur á exactly sama tíma, sko. Þannig að hérna, og svo allt inn koma þúsundir. Þá bara krassar allt. Þess vegna í dag eins og hérna á svona virtual vélum og svona, það er verið að breyta rosa mikið hýsingar umhverjum til þess að hérna, geta höndlað svona álag betur þegar það kemur. Af því að hvað ætlar að Það kostar að borga dýrari hýsingu. Ég ætla bara síminn og aldrei að fara niður. Þú þarft að kaupa fullt af skessum að undir. Það bara ógislega dýrt.
þannig að þú kannski tími því ekki, en hérna af því að alla dagana með kannski einn dag á ári þá engin umferð á vefnum. Úst mögulega ertu með svoleiðis vef. En á út af þessum eina degi sem að gæti verið eitthvað, kannski skattur.is til dæmis, þegar hann í ágúst þegar birt þarna niðurstaða skattskýrsluna, þá fer bara þjóðin inn á hann eina vef, einn dag á ári eitthvað. Vati? Aðra dagar eru bara einhver að fara í dag að skila skattskýrsluna, einhver að fara morgun, það ekkert álag, en þannig að eina dag kannski ógæslegt álag. Þá þurfum þeir að vera viðbúnir því. En sem sagt, það hægt að kaupa þetta hérna og það hægt að hérna, testa með því að láta þúsundur eða milljónir eða hvað sem eða hundruð eða hvað sem fara inn samtíma notendur. Svo eru þessi hérna öryggisprófanir sem eru þá til að testa svona security holur. Og það í rauninni hérna það líka hægt að kaupa alls konar hugbúnað í dag eða hérna sem að keyra svona álagsprófanir. Við til dæmis eða ég veit að bankarnir og fjármála eins og borgun og valdór ég veit að þeir eru að keyra svona mikið af svona álagstestum og hérna við gerum það fyrir okkar eigin hugbúnað hérna lýsuna þá erum við að kaupa bara þjónustu af þessum hugbúnaðframleiðanda við að security testa drasli hjá okkur. Og þetta þarf að gera því að það er eiginlega leiðilegasta sem maður lendir í dag svolítið hérna að vera með einhverju öryggisholur. Og vandamál við öryggisholur eiginlega hérna við sem forritarar erum oft völd að þeim. Veist. Við skrifum kannski eina línu sem olli bara hrikalegu máli sko. Það getur verið rosa leiðilegt að lenda í. Var ekki með hérna í byrjun kúrsins hérna bara daginn einhvern tímann var ekki desember sem að hana Heathrow-flugullin allir lokuðust þannig einn dag. Muni eftir þessu. Þeir lokuðust af því að hérna tölvukerfi bara hreinlega krassaði. Veist. Við vitum ekki af hverju að krassaði. Það var sagt, jú, þetta var ein lína, sérst, var ein vitleysa í einni línu í pastóð. Miljónum línum af kóða. Veist. Það var eitt lítill stafur eða semikomma eða eitthvað ping-ping-ping-pons sem olli trilljóna tapi hjá flugfélögum allan heim. Jú, það var eitt af dæmonum sem þetta eru hana, orbitur, þetta eru þessa frægu hérna, sem þið fáið hérna 10 worst fiascos in software. Málið bara núna, við vitum oft ekki af þessu. Það engin að senda þetta út, en svona þegar allt flugum allan heim liggur niðri, þá verður að gefa út einhver yfirlýsingu skili. En oft á tíðin þá bara vitum við ekki hvað er að gera. Og stundum þetta bara, eins og þarna þá var nú ekki talað endilega að það væri einhver security hola, sko. En hvað vitum við? Kannski fór kerfi niður út af þessar vitlis af því að það var einhver að gera árás og þeir stoppu allt. Við vitum það ekki. Þeir myndu eru aldrei segja. Þannig að það þarf að security checka kerfin, það bara mjög mikilvægt. Hérna eitt hugtak sem að algengt í þegar hérna komið af prófunum og svo leiðist, það þetta freeze og það til tvennslags freeze, það til sem sagt hérna feature freeze og code freeze. Þetta hugtak sem þeir alveg eftir að heyra sérstaklega í stærri hugbúna fyrirtækjum. Bankanir, af því ég þekki svolítið þar til, þar eru þetta mjög algengt, þeir eru til dæmis bara með frís, til dæmis yfir sumari, þá má ekki gefa neitt út hjá þeim yfir sumari, það bara frís. Þetta þýðir hérna sko, when a project is near its deadline, it may be useful to declare a freeze. Og bara, ok, 20. júni, þá má bara ekki setja nýjan feature, bara bannað. Svo höfum við þá 10 dagi viðbótt til að hreinsa upp bugga og svo förum við í formið prófunarferli og útgáfuferli og allt þetta dót. En einhver ákveðin dagsning þá bara má ekki setja neitt inn. Ef það vantar að setja eitthvað inn þá verður það bara komið í öðrum fasa. Það bara freeze, það frost, banna bæti. Og það semst feature freeze eða það má ekki setja neina nýja virkni inn. Svo getur líka verið code freeze að útgáfan komið eitthvað ástand núna sem við teljum á virki, það bara code freeze. Það bara öllum bannað að fara og gera eitthvað. Svo fer þetta í prófanir og allt þetta og það code freeze á meðan. Það bannað að breyta fyrir að prófanir búnar, gæti verið til dæmis.
Þannig að þessi, hérna, þetta orð frýst þegar eftir að heyra það einhvern tímann. Það getur verið til og með stælt fyrir ykkur með hérna lokaverkefnin ykkar, þegar ég gerir þau, að daginn áður, þá þið bara með frýs. Viku áður, eða kannski ekki viku, hvernig svo stutt tími sem það hafið, tæmdumar áður feature frýs. Þið bara bæti ekki niður feature, þið ætli bara að passa, þið ætli bara að laga, þannig að kerfi keiri ógeðislega smooth. Og svo kannski þremur tímum fyrir þið ætla að sína kerfið, þá þið bara með code freeze. Það bara virkar núna, nú bara code freeze. Við breytum engu hérna í frá. Ekki gera neitt meira. Það gengur núna, við ætlum ekki að ganga lengra. Við ætlum ekki að gera neitt. Code freeze. Þannig að þetta getur verið alveg useful fyrir ykkur að nota í þessum verkefni líka sko. Það alltaf einhverjir sem að langar alltaf að bæta við og finnst að það muni taka hérna svo stuttan tíma og byrja breyta og allt fer í haug. Scrum aðferðafræðir eða Agile aðferðafræðir, Kanban og allt þetta dót þetta. Það til dæmis með, það ástæði fyrir að þeir eru að segja við skulum hafa sprett og hann tekur bara x langan tíma og það þarf alltaf að gefa eitthvað út á tímanum. Það nákvæmlega þetta, það kerfi sér alltaf keirandi, alltaf virt, alltaf hægt að sýna það, allt þetta og þetta frístæmi kemur svolítið inn í það. En muni hvað frís er og þetta getur verið mjög hentugt fyrir ykkur að hérna, nota. Hérna hérna, should we fix all bugs? Þú veist, eigum við að laga alla bugga í kerfinu? Það engin leið að svara þessu. Initial gut feeling væri, já, sjálfsögðu. En það ekki víst að við þurfum þess. Þetta geti verið lítill buggur sem bara skiptir engu máli in the large scheme of things, sko. Veit ekki, en að sjálfsögur viljum við reyna að hreinsa sem flesta upp. Það eru hérna, sko, fyrsta sem við þurfum samt að pæla þetta hérna, þú veist. Ef við finnum lítinn bögg og við viljum laga hann, en til þess að laga hann, þá mun hann hafa mjög mikil áhrif á annað í kerfinu og kosta okkur 100 klukkutími kóðunarvinnu í staðinn. Þá kannski ástæða til að endurskoða, á ég að virkilega fixa hann eða ekki. Veist, þetta geti verið alveg svona. Ég hérna, það hérna nokkra síður sem ég benti hérna á. Þessi hérna ágætt, þetta gamalt stöf, en mér fannst þetta svolítið sniðut hérna sínum tíma, sko. Hérna, það verið að rífast hérna, en hérna, how many Microsoft employees does it actually take to change a light bulb? Þetta geti verið, sko, pínulítið verk sem að kóðari, forritari telur, hann þarf að breyta einni línu, það mun taka hann 2 mínútur að gera það. Segjum það. Veist, svona horfum við ótrúlega oft á hlutin. Já, ég bara, veist, já, ég þarf bara að gera þetta, það bara að breyta þessu falli. Ég búin að 5 mínútur að því. Ekkert mál. Þú ert örgulega bara 5 mínútur að því. En, það ótrúlega margt sem þarf að koma til mér viðbót. Og hérna svona, hérna, lína og þetta eiginlega hérna, because yes, you're absolutely right, it would take me approximately 5 minutes to add that feature, þú veist hérna, to the runtime library. Og það sem kóðarinn tók 5 mínútur, þá þetta hérna. One developer spent 5 minutes implementing change light bulb window handle X, þetta eitthvað hérna fall. One program manager, hérna verkefnastjóri, hann þurfti að skrifa niður þörfina. One localization expert to review the specification for localized issues, það til dæmis ef það væri kerfi sem er mörgum tungumálum, þannig að þá þarf að breyta tungumálafælunum út um allt, út af þessu einu breytu, það tekur einhvern tíma. One usability expert to review the specification for accessibility and usability issues, hann þarf að skoða hvort það hafa áhrif á hérna aðgengi fatlara eða hvort þetta hafi eitthvað valdi einhverjum vandamálum með notendapróf, þarf að gera notendapróf á þessu og endalaust að tala hérna upp. Það þarf allavega einn developer, einn testera og einn project manager til þess að hérna, aðeins að hugsa út í hvort þetta valdi einhverjum öryggishólum. Það þarf allavega einn verkefnastjóra til þess að setja eitthvað security model í specificationna, í þarfagreininguna og það. Það þarf einn testera til að skrifa test hérna caseið. Það þarf einn testera til þess að uppfæra test, próna lýsinguna. Ég er að því þetta hérna mjög lauslega. Það er einn testara til þess að skrifa þetta hérna og
seta það síðan í nightly automation, þetta er unit test, þú veist, af því að það þarf að keyra okkur einstu nótt. 3 or 4 tester to participate in an ad hoc bug bash, with 1 technical writer to write the documentation, 1 technical reviewer to proofread the documentation, 1 copy editor to proofread the documentation, 1 documentation manager to integrate with the new documentation into existing body of text, update tables of contents, indexes, etc. 25 translators to translate documentation and error messages into all languages supported by Windows. Þetta er hérna að vera bæta einu feature í Windows. The managers from the translations live in Ireland and Japan, which are both severely time shifted from Redmond, því þeir eru á sikkuru tímabilinu, so dealing with them can be fairly complex logistical problem. Og hérna, a team of senior managers to coordinate all these people, write the checks, justify the cost to the vice president. Þetta er af því að það átti að breyta einni línu í Windows hérna kerfinu. Þetta er, auðvitað er þetta hérna íkt og allt það, en þetta er samt svona, af því að ef við ætlum að breyta einhverju lítum hlut, þá þarf það að fara í gegnum allt ferli. Það þarf að testa, það þarf að hérna, borga fyrir það, það þarf að gera, það þarf að gera og gera. Þannig að 5 minútna breyting gæti þýtt 70-80 tímar í vinnu til veist, allt saman tekið. Fatti, þannig að þetta er alveg þess virð að hugsa út í þetta. Þið eru að fara að gera núna hérna kerfi og ég alltaf að segja ykkur skólakerfin ykkar þess að gera hérna verkefni, þau eru stutt. Svo farið að vinna í hugbúnafyrirtækjum, segjum að þið farið að vinna hjá eins og í Ameríku hjá Microsoft eða Google eða Department of Defense eða eitthvað skiljum. Vist, þetta hríkalega stór hugbúnaður og þið gerir splitt ákvörun, er eitthvað bara að breyta þessu. Þá lendi þessu hérna. Þannig að þetta nú svolítið svona til að hugsa En allavega Ég held í rauninni að þessi bú með hennar fyrirlestur einhverja svona spurningar eitthvað, við eigum hann að einhverja 3-4 mínútur eftir. Eða finnst einhverjum þetta bara leiðilegt flestum forritunum, þeir eru svolítið svona að það bara testa einhverjir aðrir, en ekki, please, ekki hafa það attitút. Það eru vont attitút. Þið eruð í eðli ykkar ekki forritarar, þeir eru problem solverar og þeir þurfa að tjekka sjálf hvort þið hafi solvað, hvort þið hafi leist vandamálið rétt. Heyrðu, höfum þá bara nóg í dag. Bless you, Billy.